Ginu, karing kekeng yamube, kapayapan ke't laswahibe, a kekeng liguran, kekeng yaku, ing kamatayan keka no atyu. A kekeng liguran, kekeng yaku, ing kamatayan keka no atyu. Ginu, para karela, para karela, kapayapan kekeng banua. Ginu, para karela, kapayapan kekeng banua. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, at ning Espiritu Santo. Ginu manatili ya kekayu. Good morning po. At yambang taya iting misa, anting kapigaganakan king kekatamung meyang bie kapamilya, Inang Ines, kaniting 40 aldo, manibat ing keyang pangayangu bie. At kaniti pung aldo ing Santa Iglesia pagmasusyan ing kafiesta nang San Antonio de Padua. At buwan tayang panalangin nang San Antonio para king balang metung kekatamu. Bilang pamagsadya, kapatad, sisian tala pa ring meging kakulangan tamu at aduan tamu ing pakalulu ning Apung Ginu. Ikang patalakad karing mete king bie king Espiritu, Ginu pakalulu. Ikang manatad kapatawaran at kapayapan karing makasalanan, Kristo pakalulu. Ikang magdalang sala karing atyu king karalumduman, Ginu pakalulu. Ing Dios lubus mayupaya pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Manalangin tamu. Ibpa ming mayupaya, pigkalub me i San Antonio king kekang balayan anting metung a makapasubaling talapanaral at metung a makasadyang talasaup king oras ning pamangailangan. Kambe ning keyang pamanantabe, atukyan mi ya sana ing ebanghelyu nang Kristo at abalu ing saup ning kekang grasya king balang kapagsubukan king kekaming bie. Iti ngan aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, mabie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Lukluk ta pu ngeni makiramdam king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king mumuna rang libru ding Ari. Nganang Elias kang Aring Ahab, "Muli na kayu at mangan, uling daramdaman ku nang daratang lagusgus ing uran." Inya minuli ya i Ahab ban mangan, kabang i Elias naman minukyat ya king taluktuk ning bunduk ning Carmelo. Dinuku ya angga king gabun, at ing butuk na atyu pilatan ding tud na. Ngana king keyang alipan, "Sulung at lumawe ka banda na ning dayat malat." Meku ya ing alipan at kaybat migbalik ya. Ngana kang Elias, "Ala kung ikit nanuman." Pitung ulit nang sinabing Elias king keyang alipan ing sumulung ya at maglalawe. King kapitung ulit na pamagbalik, sinabi na keya, "Menakit kung malating ulap a kasing dagul ning gamat ning metung a lalaki a paitas tulid ning dayat malat." Kanita nganang Elias keya, "Mamalagwa ka, puntalan me i Aring Ahab at sabian mu kaya ing isadya ne ing karwahe na, at muli neng agad bang e ne arakap ning uran. E miglambat, mitakpan yang makapal a ulap ing banua. Tinyup ing angin, at kaybat mebaldug ing masikan a uran. Sinake ya i Ahab king keyang karwahe at memalagwa yang minuli king Jezreel. Dinatang ing upaya na ning Ginu kang Elias. Bebat nang miyamas-amas ing imalan king awakan na, at mamulayi kang makauna kang Ahab, anggana king miras la Jezreel. Ing amanu ning Ginu. Ing pakibat tamu, karampatan mu ing purian da ka karin king Sion, O Dios. Ulitan taya pu. Karampatan mu ing purian da ka karin king Sion, O Dios. Ing yatu keka yang dalarawan at pauranan, layung pataban bang mamunga yang dakal. Ibat banua tutugtug na, bang ing gabun palto yang miyayaliwang pupul. Pakibat pu. Karampatan mu ing purian da ka karin king Sion, O Dios. Makanyan mu ngang sidya, paranuman mu ing gabun a mesarol, layung palambutan at ayusan, bang tumubung tanam at mamungang dakal. Pakibat pu. Karampatan mu ing purian da ka karin king Sion, O Dios. Marakal ing pupul a pagkalub mu, at nukarin ku man munta, ding tau king keyang kabiayan, meglabis-labis la. Ding pipagpastulan, mitmu la karing kawan, mitmu lang tula ring bunduk-bundukan. Pakibat pu. Karampatan mu ing purian da ka karin king Sion, O Dios. Talakad ta pu at parangalan ing mayap a balita. Alleluia, alleluia, alleluia. Ibpa, Ginu ning banua at labuad, pasalamatan da ka, uling lintad mu karing musmus a isip ing linihim mu karing mangabiasa at matenakan. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. Pamipasyag king mayap a balita agpang kang San Juan. Jesus ngana, ding sablang babie ning Ibpa kanaku, lumapit la kaku, at ninuman ing lalapit kanaku, e ke itabi kapilanman. Pablasang tinipa ku ibat banua, e ban daptan ku ing kaburian ku, nune para daptan ing kaburian nitang mitubud kanaku. Ngeni, ing kaburian na ning mitubud kanaku, yapin ing e ke ibating ing ninuman karing binie na kanaku, at king aku pasublian keng mie king tauling aldo. Wa, iti ing kaburian nang Ibpa ku, ing ninuman manakit king Anak at salpantaya kaya, ikabie yang alang angga, at king aku pasublian keng mie king tauling aldo. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Sabay, good morning po. Kekayu na. Kaniti pung aldo, gaganakan taya nang 40 days, manibat niyang meyangu ya bie. Kalupa ning sinabi ku nandin, ing Santa Iglesia pagmasusyan ne ing kapiestan nang San Antonio, metung karing sikat a santu, kekatamung Pilipino, i San Antonio. Diang nukarin ka man ata muntang balen keti king Pampanga, ating baryung ing patron da i San Antonio. Karin kekami king Arayat, atin mu namang San Antonio. Nya, ngening pauli ku medyu me-traffic ku pu. Karin makipamiesta. June 13. I San Antonio pu, metung yang Franciscano. At pagmasusyan taya ing fiesta na ngeni June 13, uling yapin ing aldo ning keyang pangayangu bie. Anyang banuang 1231. Anyang mate ya i San Antonio. Pero kekatamung Kristiyanu, ing aldo ning kamatayan, ya mu naman ing aldo ning pangabait king alang anggang bie. I San Antonio pu, kebaluan ya, anting metung a magaling a talapanaral, a very good preacher, i San Antonio. Nya pin dakal ya akumberti anyang panaun na. He was also known as a miracle worker. Dakal ya depatan a milagro, of course, king saup ning Apung Ginu. Pero metung pa pung kilala tungkul kang San Antonio, ya pin ing he is the patron of lost articles, the patron of lost things. Na potang kawawalan kang metung a bage, pasaup ka kanu kaya king panalangin, and you will find that lost thing. Nanu ing kwentu na nita, nanu ing penibatan na nita? Kasi pu anyang i San Antonio, mababie ya, iya mismu kewalan ya. Atin yang metung a libru i San Antonio, Book of Psalms, which was very important and dear to him. Gagamitan ne king kayang pamanaral. Misan aldo, atin yang abe king community, metung ya naman monk, penako ne, kingwa ne itang libru nang San Antonio. And then he left the monastery. Nanung gewa nang San Antonio? Mengadi yang taimtim at miyamas-yamas na sana akit neng pasibayu itang librung a ita, uling maulaga ya kaya. It was very important to him. At makanita pin ing milyari. Kasi mekonsensya ya ining menako, ining kinua king kayang libru. And he returned to the monastery at binalik ne itang libru nang San Antonio. Nya pin, o ita ing kwentu nung bakit manibat kanita, at anggang ngeni, kekatamung Kristiyanu, potang kawawalan tang metung a bage, magdebosyun kang San Antonio, papasaup kaya. With the hope, of course, of finding that lost thing. Masakit pu ing kawawalan. Cellphone ya man yan, susi ya man yan, o salamin ya man yan. Masakit, uling anggang e me akit, e ka mipaindatun, e ka mikapayapan. Aganaka ke pu itang metung a pari, meyangu bie ne. Maka-assign ya dati seminaryo. So, misan a aldo, pantunan ne ing kayang salamin. Salamin keng mata. Pantun neng pantun king kayang kotse. Kaya magsabi-sabi pa, "Luki ne, kaya mu lege ita," ngana. O, neng akit ne kanyan ining metung pang pari, maka-assign seminaryo. "O, nanung pantunan mu?" Ngana. "Pantunan ke ing salamin ku," ngana. Kaybat ngana nining pari, "Ba, o yan, susulud me." Aba, nung milyari na pu kaya. Pero malilyari pu talaga ita. E na balu, susulud na ne, pantunan ne pa. Pero masakit pu ing kawawalan. Makanyan mu naman ing karanasan ning kawalan kapamilya, pakamalan king bie. Masakit ampong masakit. Itamu anting pamilya, kewalan tamung inang, Inang Ines. But of course, as Christians, we find hope and consolation in the promise of the resurrection. Yes, we lost Inang in this life, but she's not lost forever. Uling atyu ing Ginu, at atyu ya king Ginu. Uling dimdam tamu king Ebanghelyo mipasyag, nanung sinabi ning Ginung Jesus, "E ko ibating ing ninuman ibie na kanaku ning Ibpa, nune pasubian keng mie king tauling aldo." We lost Inang in this life, but we know she is not lost forever, and she is with God. At e wari itamu pu, e gana-gana, o iting kekatang pagnasan parasan, kapupus ning bie tamu keti king yatu. Nung nukarin ala nang kalungkutan, ala nang sakit, ala nang kawalan. Bakit? Uling karin atyu ne ing kaganapan ning bie. Kayabe ing Ginu tamu. Amen. Talakad ta pu ngeni at itas tala king Dios ing kekatang kayadwanan anting metung a pamilya. Nga tamu pung manigapu, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para Para king banal nang Iglesia ning Dios, nang kapilan man e tuknang miyayatad king mayap a balita ning kaligtasan king yatu. Ipanalangin ta king Ginu. Para karing siyentipiku, inhinyero at talapag-obra, nu man karin, bang mika masala lang panlalawe king karelang katungkulan, mag-obra mainturu king bayung lelangan, ipanalangin ta king Ginu. Para karing sablang alang kapanintunan, bang agad lang manakit obrang makabalik karela king makataung dignidad a manibatan king pamag-obra, ipanalangin ta king Ginu. Para kekatamu ngang makatipun keti, bang tang atalastas ing kailangan tang pakisanmetung, ing dusa ning kekatang obra king sakripisyu nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, pakalub yu sa pu reting kekaming kaidunan a kekaming tatas keka, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk tamu pu para king pamagsadya karing ain. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibpa ning pakalulu, daraun mi la reting ain, ban parangalan ding kekang banal a patutu king mayupaya mung sikanan, miras ke pu sana king kekang kaligtasan, kapamilatan ning upaya niting Eukaristia. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. Iyatas yu ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Pagkalub me king Santa Iglesia iting fiestang parangal kang San Antonio de Padua. Agyagan mu kami kapamilatan ning banal nang bie. Tuturu mu kami kapamilatan ning keyang pamanaral. At babie mu ing kekang pamanganlung bilang pakibat karing keyang panalangin. Uli nita, kambe ding sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming sasabi, Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Hosana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, panigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la, at para kekami gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamaylasa at kamatayan na, kinua neng tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu neng tinape, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana, kuanan ye iti ikayu ngan, mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu, pepasalamatan na ka at pinuri. Dinwang ne iti karing disipulu na, ngana, kuanan ye iti ikayu ngan, minum ko kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Pasiag tayang misteryo ning kasalpantayanan. Kristo mete ka, Kristo sinubli kang mebie, Kristo datang kang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at ing pangasubli nang mebie. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ampon sumuyu keka. Ikami ngan pu sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mu makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco, ing Papa mi, i Florentino, ing Obispo mi, i Pasiano, ing kekaming Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie, lalung-lalu na i Ines, a kekaming panalangin at gaganakan kaniting Santa Misa. Idala mu la ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu, ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, kambe nang San Agustin a kekaming patulunan, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kakaban ding panaun, apurian at apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristo, Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampong ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a pamilya, anting anak ning Dios, maus tamu king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan at pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Dios, Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune pansinan mu ing kasalpantayanan kekang Santa Iglesia, pamayapan at pisanmetungan me agpang king kaburian mu, ika mabie at magari mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. Bie ta pu ngening waga ning kapayapan king metung at metung. Kordero